Voilà, aql-aɣ srid si Tegzirt. Aql-aɣ tettwalim dagi ɣur-neɣ le coucher de soleil di Tegzirt, di la plage n Tegzirt, d ayen icebḥen aṭas, aṭas, aṭas. Ataya, c'est très joli. Voyez ici le coucher de soleil. Voilà. Yecbeḥ nezzeh. Voilà, tayi d la plage n Tegzirt. Ataya. Ncallah d tugniwin ara wen-iɛeǧben. Ataya. C'est la plage n Tegzirt. Tecbeḥ aṭas, aṭas, aṭas pour les visiteurs yebɣan ad d-asen ar dagi ar Tegzirt i wakken ad kksen f lxaṭer-nsen, u ad sɛeddin ussan n umerreḥ. Atan le coucher de soleil-nni. Hat. Atan amek i d-yeqqel ad iruḥ. Ataya. Donc, akka, ssarameɣ ad d-terzum arma d dagi, u awen-iɛǧeb lḥal dagi di Tegzirt. Ɛelmeɣ belli ur tettendemmayem ara. Ataya. Am akken daɣen ad d-iniɣ toujours di yal lweqt ideg ara d-xedmeɣ live, ad d-iniɣ belli abonnez-vous à la chaîne YouTube Baylac Anaẓur, Baylac kan. Zik Anaẓur, tura beddleɣ. Baylac i t-rriɣ. Voilà. Am akken la chaîne YouTube Baylac, TikTok Baylac, Instagram akked Facebook Baylac daɣen, tzemrem ad tabunim. Voilà, taggara wen-d-nniɣ ttḥadaret iman-nwen aṭas, aṭas, aṭas. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Voilà, widak i d-yuran, ad s-iniɣ tanemmirt-nsen, widak i yellan yid-i di live, ad s-iniɣ ad ken-iḥrez Rebbi, aḥuddu aḥunu fell-awen. U nessaram ajdid ad yili d amaynut, ur iṭewwil ara, ncallah. Am ass-agi, ncallah, ad yili umaynut, u ad tḥemmlem, u ad ɣ-tɛeǧbem, ncallah, di leqdic i nxeddem akka di ayen yeɛnan taẓuri. Ttḥadaret iman-nwen, ar timlilit ma yebɣa Rebbi. Baylac dima yid-wen, iḥemmel-iken aṭas, aṭas, am akka tḥemmlem, apartaji le live, tanemmirt. Bye bye.